Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj nej mus saib lawv muab tshuaj, qhia tshuaj, tshuaj tsav yam, tshuaj 12 yam tshuaj los yog 112 yam tshuaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Kuv coj nej mus saib. Zog na, tshuaj txiv neej tshuaj tawv nruj na yom no na. Hais li na, lub paus zoo no na, nplooj zoo li no na. Suab tsawg zeb yom. Yuav ntau yam na, muaj ib yam suab tw qaib. Ho cov ne ncauj hav zoov ne, zoo ib teg li laus. Cov ne ncauj dub na. Cov ne loj txhawv noob liab liab li pias mas. Muaj ib yam cov txhawv noob liab li pias na. Peb yam, ib yam mas yus tau muab teeb zis haus, ib yam mas yus ua haus, kawm qaib haus, ib yam mas yus thaub. Koj mas lawv coj tim, coj txhob ntxuav mas cov lawv tim yam lawv siv rau cov neeg uas yog siv tom kwv xwb. Lub no mas yog qos ntxhw na, lub no na, lub loj no na, lawv muab thaum lub sab na. Lub no mas yog qos ntxhw dawb na, zoo kub cov nyuj twm yuag es pub tau mas rog aiv. Koj no yog thiab ntag, tab sis yog yam zoo ib sib ne. Luaj koj thiab ntag. Los hmab nce pob tsuas ntoo me ib txhib. Nce tej ntoo, pob ntoo, tej pob zeb tej, tab muaj ntoo na, tim peb tias mas muaj ntoo na. Thaub haus, yuav coj thaub tim cov ib lub tshuaj, tshuaj hnoos, tshuaj khwb nyuj tshuaj hnoos. Tsis pom muaj ib co li no. Zoo li no tab. Tsis yog, puav leej tsis yog. Puav leej tsis yog. Nplooj pob taub ces ib yam no. Ib yam nkaus tab mas tuaj tuaj plaub ho nplooj tso nplooj suab yog ne.